proses penyerapan dan pengangkutan hasil pencernaan serta penyatinjaan. So, kita sudah belajar sebelum ini mengenai apa yang berlaku kepada makanan selepas kita makan, kita telan dan dia masuk ke dalam perut dan seterusnya dicerna dan dihancurkan dan diuraikan untuk menjadi cebisan-cebisan yang lebih kecil yang dapat diserap di dalam kita punya usus kecil. Okay? So, bagaimana penyerapan ini berlaku? So, that's the first question. Macam mana badan kita ni mampu menyerap semua nutrien-nutrien, semua tenaga, semua mineral yang diperlukan untuk badan. So, kita boleh bandingkan kita punya usus dengan sebuah tuala mandi. So, of course, saya percaya semua di sini sudah mandi tadi. Ataupun sekurang-kurangnya semua di sini sudah pernah mandi sepanjang hidup dan pernah menggunakan tuala. Dan saya sudah pasti kamu sudah perhatikan yang setiap tuala ini dia ada unjuran-unjuran benang ataupun dia macam ada bulu. Right? Ada bulu-bulu kecil pada tuala itu dan unjuran-unjuran ini tuh ataupun bulu-bulu itu dia punya guna ialah untuk menyerap air. Kalau kamu pernah cuba mengeringkan badan dengan tuala yang sikit dia punya benang-benang itu, kamu boleh perhatikan yang tuala itu tidak akan dapat menyerap air dengan begitu baik. Dan bila kamu cuba untuk tapi bila kamu coba untuk lap badan, air itu macam tidak pandai hilang-hilang sebab tuala itu tidak akan dapat menyerap air itu dengan begitu baik. So, kalau tuala yang tidak begitu bagus ataupun agak murah, tidak begitu banyak dia punya unjuran-unjuran ataupun dia punya benang-benang ataupun bulu-bulu. Tapi kalau tuala yang bagus atau yang mahal, dia akan lebih banyak bulu-bulu seperti ini untuk membantu dalam penyerapan. Nah, kenapa saya sebut tentang ini ialah kerana kita punya usus ni juga menggunakan prinsip yang sama apabila dia menyerap makanan yang ada apabila dia menyerap makanan. So, dinding usus kecil juga ada. Juga ditutupi ataupun diliputi dengan berjuta-juta unjuran halus yang disebut sebagai vilus, bukan virus ya, tapi vilus. In English dia katakan vilus, tapi plural ialah villi, V-I-L-L-I. Sama saja maksud dia. So, unjuran-unjuran ini meningkatkan luas permukaan untuk proses penyerapan makanan tercerna. So, apa maksud saya di sini dengan perkataan luas? So, luas ini luas permukaan. So, luas permukaan merujuk kepada berapa banyak permukaan yang ada pada satu objek. So, for example, kalau saya mengambil, kejap ya, saya ambil dulu saya punya whiteboard di sini untuk membuat sedikit demonstrasi. So, kalau objek itu rata sahaja, tidak mempunyai apa-apa unjuran, dia punya jumlah ataupun luasan dia punya permukaan itu sebenarnya tidak begitu banyak. So, for example, there we go. So, for example, kalau ini ialah permukaan kamu, rata sejak begini, jumlah tempat yang boleh berlaku penyerapan tu hanya ialah pada dia punya permukaan. Alright? So, untuk kita mempunyai lebih banyak permukaan di dalam ruangan yang lebih kecil, kita boleh mempunyai permukaan yang seperti ini. So, instead of dia punya permukaan lurus seperti ini, kalau dia kelihatan seperti ini, coba lihat ini. Sekarang jumlah ataupun luas permukaan yang ada untuk berlaku penyerapan lebih banyak sebab boleh berlaku di sini, di sini, di sini, di sini, di sini. Dan lebih banyaklah dia punya permukaan untuk berlaku penyerapan. Nah, kamu bayangkan dalam perut kamu ada juta-juta unjuran-unjuran seperti ini. Maksudnya sebenarnya walaupun kamu punya usus, usus kamu sudah panjang beberapa meter, tambah lagi dengan semua unjuran-unjuran kecil seperti ini bermaksud
luas permukaan untuk penyerapan berlaku ini sangat-sangat tinggi, sangat-sangat banyak. Kalau kamu mau tahu macam mana ini bentuk ini virus, let me go back to the slide. Kalau kamu mau tahu macam mana ini bentuk virus, bagi kamu, saya tidak tahu kalau ada pelajar di sini yang pernah makan nyucap. Okay? Kalau kamu pernah makan nyucap ataupun pernah biasa makan nyucap, and especially kalau kamu minta nyucap campur, okay, dalam nyucap itu akan dicampur dengan apa? Ada daging dan ada juga perut lembu. Dan kamu perhatikan itu perut lembu ni dia bukan licin tetapi macam kasar-kasar. Okay, sebab perut lembut itu permukaannya terdiri daripada virus yang kita panggil tadi lah. So setiap virus ini merupakan tempat di mana penyerapan boleh berlaku. So kalau kita zoom sikit, let me zoom into this picture here. So bayangkan ini adalah potongan kamu punya usus kecil nih. Dan di dinding usus kecil kamu ada banyak ini unjuran-unjuran seperti ini. Oke, so permukaan usus kecil ini dia akan berlipat-lipat untuk menambahkan luas permukaan dan meningkatkan kadar penyerapan hasil pencernaan. So oleh sebab banyak kali dia berlipat seperti ini, maka banyak permukaan untuk penyerapan berlaku. Ya, satu lagi ciri yang membenarkan dia untuk menyerap ialah dinding virus ini sangat nipis, yaitu setebal satu sel sahaja untuk meningkatkan kadar penyerapan. Jadi satu sel kita tahulah satu sel itu sangat kecil. Jadi dia punya tebal tu hanya satu sel. So mineral-mineral dan tenaga-tenaga yang kita makan setiap hari itu dia boleh sisip di dalam sel untuk masuk ke dalam badan kita. Okay, dan di dalam setiap virus di sini ada saluran darah. Jadi salur darah di usus kecil berfungsi untuk mengangkut nutrien ke seluruh bahagian badan. So peredaran darah kita pun memainkan peranan yang sangat penting lah. Darah itu akan membawa nutrien itu ke seluruh badan kita. Alright, so kalau kita zoom lagi ini virus, setiap virus dia akan mungkin kelihatan seperti ini. So kamu boleh nampak dinding nih. So lapisan yang paling luar dia hanya setebal satu sel sahaja. Right? Nah, kamu nampak yang di sebelah kanan nih yang bentuk dia macam bunga, ini adalah molekul-molekul yang masih belum lagi dipecahkan oleh badan kita. So kalau dia masih besar seperti ini, okay, kamu nampak ada 5 bahagian dia masih terlalu besar untuk sisip di antara kita punya sel-sel. Okay? Tetapi kalau dia sudah dipecahkan menjadi saiz yang kecil seperti ini, maka barulah dia boleh tembus kita punya sel-sel untuk masuk ke dalam kita punya saluran darah seperti ini. So makanan yang tidak tercerna bersaiz besar tidak akan dapat menembusi dinding usus kecil. Okay, nutrien yang bersaiz kecil yang sudah dicerna, sudah dipecahkan, sudah diuraikan seperti yang kita belajar minggu lalu dengan enzim dan gastric juice dan semua itu, dia boleh tembus ini dinding usus kecil. Okay, so seterusnya dia akan masuk ke dalam kapilari darah. So kapilari darah ini dia akan membawa semua tenaga-tenaga yang kita perlu dan dia akan jalan ke seluruh panjang badan kita. And the last one, yang sini di tengah-tengah nih, yang warna hijau ini kita panggil sebagai laktil. So laktil ini dia punya fungsi ialah untuk menyerap ataupun mengangkut lemak dan sebagainya. So let me just zoom out a bit again. Okay, so kalau kita zoom dia betul-betul dia akan kelihatan lebih kurang seperti inilah. So ada darah, setiap virus dalam kita punya perut ada saluran darahnya. So proses pengangkutan hasil pencernaan. So tidak ada guna kalau badan kita mampu untuk mencernakan makanan, dapat dia boleh mencerna dan memecahkan dan menyerap makanan. Tiada guna semua itu kalau
makanan itu tidak dapat diangkat ataupun dihantar ke bahagian badan kita yang memerlukannya. Nanti semua itu protein, itu karbohidrat, itu lemak, itu stay di dalam perut saja. Tetapi yang perlu di bagian badan kamu seperti otak, jari-jari kamu, otot-otot kamu di seluruh badan, dia mesti bawa itu makanan ke tubuh badan kamu yang memerlukan. So, proses ini kita panggil sebagai asimilasi, yaitu proses pengagihan hasil akhir pencernaan bagi kegunaan sel-sel badan kita. So, asimilasi ini ialah apabila apa yang kita makan itu akhirnya sampai dan dihantar untuk kegunaan kita punya sel badan. So, molekul yang telah dicerna dan diserap ke dalam virus perlu sampai ke sel-sel badan. So, ini kita sudah. So, apa hasil akhir pencernaan? So, kita sudah belajar nih minggu lalu. Glukosa yaitu hasil akhir karbohidrat, kanji, digunakan untuk menghasilkan tenaga dalam proses respirasi. So, glukosa digunakan oleh sel untuk menjalankan tugasan. Asid amino yaitu hasil akhir pencernaan protein, digunakan untuk membentuk dan membina komponen sel. Dan yang terakhir ialah asid lemak dan gliserol ini bergabung untuk membentuk lemak yang berfungsi sebagai penebat haba dan pelindung organ dalaman. So, ini semua dia punya fungsi lah dan bagaimana ini berlaku. So, ketiga sistem. So, ada 3 sistem utama yang akan bekerja sama untuk memastikan bahwa semua molekul makanan yang tercerna ini sampai ke sel-sel badan di seluruh badan kamu. So, yang pertama yang kita sudah belajar ialah sistem pencernaan, di mana sistem pencernaan ini bertugas untuk memecahkan partikel makanan ataupun molekul makanan yang besar dan kompleks kepada molekul kecil dan ringkas supaya boleh diserap ke dalam virus. So, itu adalah yang pertama. Sistem yang pertama yang penting lah. Selepas makanan itu sudah dicerna dan sudah diserap ke dalam badan kita melalui virus, barulah akan diambil alih oleh sistem peredaran darah kita. So, sistem peredaran darah kita ini dia akan mengangkat molekul kecil dan ringkas ke sel-sel badan. So, kita boleh bayangkan ini kita punya sistem peredaran darah ni macam sistem pos laju di Malaysia. Right? So, kita ada sistem pos laju di Malaysia di mana pos laju ini digunakan untuk menghantar barang-barang ke seluruh Malaysia. Right? So, kita boleh bayangkan yang sistem peredaran darah kita juga mempunyai fungsi yang sama, di mana darah ini akan membawa nutrien yang diperlukan oleh tubuh badan ke semua organ-organ, ke semua bahagian-bahagian tubuh badan kita. So, kalau kita melihat kita punya sistem peredaran darah, hampir semua organ, bukan lagi hampir, memang pun semua organ dia akan melalui. So, kalau kita zoom di sini, so, of course, kita tahu darah akan melalui jantung. Dia akan melalui paru-paru untuk mendapatkan oksigen supaya dia boleh bawa oksigen ke seluruh badan kita. Dia akan singgah di usus kita. Di mana dia akan mengambil semua jenis-jenis makanan yang ada. Dan dia akan bawa ke semua kita punya organ-organ. Dia bawa ke buah pinggang, ke hati, ke otak, ke tangan, ke otot-otot di seluruh badan. Dan ini sebenarnya gambar ini masih terlalu ringkas sebenarnya untuk menggambarkan seluruh sistem peredaran darah kita. So, itulah fungsi dia. Peredaran darah ini bayangkan dia seperti sistem pos laju untuk menghantar semua ke tubuh badan kita. Dan yang terakhir ataupun proses yang terakhir ialah sistem asimilasi. So, asimilasi di mana sekarang makanan itu sudah dihantar kepada sel-sel yang diperlukan. Dan sekarang sel-sel ini akan menggunakan makanan itu untuk tujuan-tujuan yang diperlukan, seperti dia akan mengambil asid amino untuk membentuk sel-sel baru.
Oke, dia akan melakukan respirasi menggunakan glukosa ataupun dia akan melakukan pengawalan suhu badan. So di mana sejak makanan itu diperlukan, dia akan diagihkan dan diasimilasikan dan digunakan untuk tujuan itu. Oke, mau habis sudah. So penyatinjaan ataupun in English call it defecation. So sekarang selepas semua pencernaan, semua itu berlaku, masih ada makanan yang tidak dicerna. Yang tidak dicerna, tidak diserap dan tidak pun dapat diserap. Oke, contohnya serat. Oke, badan kita tidak mampu untuk mencerna serat. Oke, sisa-sisa daripada rembesan salur pencernaan. Oke, sel-sel yang mati. Oke, ataupun air. So bukan semua air mungkin sempat diserap di dalam usus kecil. Oke, so yang belum lagi diserap sekarang akan bergerak ke usus besar. So di dalam usus besar tidak lagi berlaku pencernaan sebenarnya. Oke, yang hanya berlaku di sini ialah sedikit penyerapan, yaitu penyerapan air dan garam mineral. So mana lagi sisa-sisa air yang masih ada, oke, dan apalagi garam mineral yang masih ada, dia akan serap di dalam serap semula ke dalam kita punya aliran darah. So akhirnya dia akan menyebabkan makanan yang sisa ini lama-lama sebab airnya dikeluarkan, tiada sudah air, dia akan kembali menjadi pepejal. Oke, so kita ambil itu makanan, so kamu melihat dia punya proses di sini. Kita makan, dia mula-mula pepejal. Tapi bila kita kunyah, dia akan campur dengan air liur. Bila dia dalam perut kita, dia campur lagi dengan enzim-enzim yang lain dan dia akan menjadi separah cecair. Jadi hampir macam sup lah. Kita boleh katakan sup yang sangat-sangat pekat. Oke, dan setelah dia melalui proses penyerapan, air itu tenaga itu diserap, vitamin diserap, akhirnya air pun akan diserap balik. Jadi dari separuh cecair dia kembali lagi menjadi pepejal. Okay? Yang kita sebut sebagai tinja. Ini adalah perkataan yang sangat-sangat formal lah. Kita sebut sebagai tinja ataupun ya, kita kadang-kadang kita juga sebut sebagai najis. Oke, so tinja akan disimpan di dalam rektum sebelum disingkirkan melalui dubur. So proses penyingkiran tinja daripada badan tersebut disebut sebagai penyatinjaan. Saya rasa ini saya tidak perlu lagi jelaskan dengan begitu panjang lebar. Saya rasa kamu hari-hari melalui proses penyatinjaan. So kamu sangat-sangat tahulah bagaimana proses ini berlaku. Dan begitu sajalah. So, sudah tamatlah perjalanan makanan itu dari mulut ke tandas. Okay? So, mulut kita kunyah, kita telan melalui esophagus, dalam perut, dalam usus kecil, dalam usus besar dan sebagainya. Okay? So, bermakna dengan ini kita sudah habis dengan bab ketiga dan apabila nanti kamu kembali ke sekolah, kita boleh sudah terus mula dengan bab yang keempat. Okay, kalau saya tidak silap minggu ini adalah minggu terakhir untuk kita punya online kelas lah. Okay.